bingkion, tutok lang sa DCGB, una gastabangi. La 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 la. VP Henrik and DCGB La la la. La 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 la. La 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 la. Gayonon. Good morning, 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 good morning. Put your hands in the air. Simple Simon says, shake them all around. Simple Simon says, do it when Simon says. Simple Simon says, and you will never be out. Simple Simon says, put your hands on your hips, let your backbone slip. Simon says, Simple Simon says, put your hands on your hips, let your backbone slip. Simon says, put your hands on your hips. Hay na ngayon sa Bagyo. Yan pong araw mo tataon-taon lang. Tagari ko na. Kuminurawas na mga tugang si Tino. Pero pasalamat kita. Taday kita narapado digdi. Taon-taon araw mo tan sa pag-asa kung hain na. At malipot-lipot mga tugang na pag-aaga. Good morning, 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 good morning. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Excuse me po. Excuse me po. Grabe nga nagkaparadokan ka na kang gibo-gibo mo ng pag-aaga. Good morning. Fit sa 4 ngunyan, Junadi. Junapolis po sa tuyang partner, mga tugang sa technical department sa newsroom, news director, Mar de la Cruz, sa Luwas, Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta, ngunyan po nga daw. Ang Mega Force Patrol, mga tugang kariba po dyan sa Luwas, pinampaginutan po ni Chief Reporter Jimmy Nazalita. Kasabay dyan si Joshua Bino, Karen Ala, Angel Mustasa, Jomar Bien, Sering Man, mga tugang. Good morning tabi sa mga taga saan pa nga niya mga sisepa. So pagiriba to baka nalingawan ta. Alarmario. Good morning Boy Mata. Mga tugang ang satuya tabing pagiriba dyan sa Manibela. Ang mata ng DCGB sa kalsada. Good morning. Good morning. Ang satuya tabi ng mga numero na pwedeng i-text nyo na pagkaaga 0928-777-5548 0966-203-0034. Happy Tuesday nga ya tabi, sabi ni Benji Dapugi. Good morning nga ya tabi kay Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Madam Amada Baisplana, Rachel Capili Asejo, Correa Lubit, and Ophelia Maravilla. Good morning. Good morning tabi amigong Raul Calio dyan po sa PYC Enterprises. Yan ha. Good morning bossing Raul. Kumusta po ka? Kumusta ka amigo? Long time no siya. Last kong pakailing sa imo sa Earth Forum. Good morning kay Madam Marisa Calio. Yan ha. Good morning. Ang solamenting otoridad din mga VHF Radio. Mga tugang digdi po sa siyudad de Legazpi asin sa probinsya kan Albay. PYC Enterprises. Diyan kamo mga tugang sa Barangay Oro Site, Legazpi City. Yan ha. Magayunon pala nga Henrem ang busis mo magkanta. Salamat po. Garin na naman na. Nagralansihan na naman kita. Nagralansihan na naman kita mga bossing. Edi. Biglansin naman nindo ako. Good morning mate. Anong signal kita? Aha. Mamaya tabi classmate. Tapo ng tampag-asa. Pakigrit tabi happy 18th birthday kay Shaina Makinyana ng Purokdo San Roque Daragalbay. From Mamalang. Yan ha. Good morning tabi sa mga taga Banyag Daraga. Yan ha. Kumusta po ang mga taga Banyag Daraga Albay? O bueno. Aramon ta na mga tugangan mga buena manong bareta.
Ay, di po dyan sa luwas kay Van Mega Force Patrol. Buena manong report. Alarmario. Good morning, Paringal. Pasok. Good morning, pa din. Mm. Sa baluta na Aha. ang sanggunian panglunsod kan Legazpi. Iyo daa. Dinarana sa LC3, Iyo daa. Legazpi City Convention Center, Oho. ang mga gamit para sa ulat sa bayan. 100 days kan mga opisyales lokal. Aha. Kinonfirma rin ni Mayor Siam Ismail Mm. na alaonan in hapon at yan Aha. ang schedule kan ulat. Mm. Kariman sa na kongreso, yaon ang mga miyembros kan sanggunian palunsod. Opo. May sesyon asin i-welcome si Mayor Siam Ismail para sa ulat sa bayan. Kaya yaon na sa LC3 Aha. na mga gamit kan sanggunian panglunsod inarakot na kasuhapon. Igalaoman na dakulan mga bisita na maratender, apera kan mga department heads, kan City Hall, mga emplyados, mga pamayo, kan mga opisina di gobyerno na imbitado, ang mga barangay officials expected na magparasiring digdi o dyan sa LC3 para sa ulat sa bayan. Yan. Oho. Sabi ni Mayor, sorpresa na sana ang mga highlights kan ulat dahil expected yan siyempre na ipapayag maninda so mga naging accomplishment sa laog kay 100 days. Yes, yes. Na plano pa sa mga masunod na bulan. Aha. Request man kan alkalde sa mga aratinder formal attire. Yan. Oho. Buda, formal man lamang ang pagkahero. Buda ang hitsura. Ang pinaka-importante, formal ang isip. So, dahin ka formal. So, dahin ka formal. Hindi magatindir tabi. Buda sa pag-iisip. Tama yan, may diferensya ka talaga. Tayo ka na mag-attender. Ang mga kuda ni Mayor Maga, Oo. sa mga department, unya na panahon na dakol ang nagkaka-depresyon, Oo. Oo. pag na Malaysiahan mo ang pag-iriba, na Yes. medyo iba ang iro-iro, pagka-oronon. Ikaw na baga sa City Hall ki programa na para sa mental health? Ayun nga, Dumiritso na duman kay ano yan, Ayun kay nga, Dr. Gomez. pagka-oronon, pag medyo iba ang iro-iro kan pag-iriba, Yes, yes, kaya yes. nga ni Maga, sabi ko kay Mayor, so ibang pag-iriba sa media, na Malaysia, kung iba ng iro-iro, kakaoron. Sige, kakaoron na naman. Kaya pala pigtagaling-hiling ako ni Mayor kasapon sa meeting Oo. Pig-observe ba rin siguro ako nung iro-iro ko. Garing yung maray pa man ini. Dahil pag-iriba ng ibang iro-iro, pan, Aha. Aha. alam mo yan na Disyembre, Aha. sa mga medyang high blood, Aha. magtag-ingat. Alright. Kawag kita na ako tag-ingat. Mhm. Anyway, sabi, pade, abangan na yan, taon-taon, dyan hapon, sa ulat sa bayan, sa mga opisyalis lokal sa Legazpi, Yes. by Mayor Siam Ismail. Aha. Yan report, Alarmario, CCTV. Salamat Paringal sa report. Hali po dyan sa luwa. Alright, sandali lang ha. Tawag, apo ng tanong ang pag-asa. Apo ng ang pag-asa. Sandali lang tabi, Karen and Angel. Good morning. Ay, halat ko na. Mayroon ba tayong, sandali. Naghapot si Engineer Merly Gaspi. If may suspension of class, alam ko na hata. Kaso hapon baga suspendido sa klase, madali lang ta. Ilingog ko kung may post si kung ano ang latest sa probinsya kan Albay kita. Ito 18 hours ago ugaring ini no public sandali lang O madali lang tahanapon ko so latest diyan. Kasapon baga suspendido sa klase, di ba? Suspendido baga kasapon sa klase, di ba? Teklarohon takimaray. All right.
Sa pag-asa muna tayo. Ay, try ta munang apunan ang pag-asa, Tab Engineer Mayor. Sandali lang ha. Pag-asa Ligaspi. Yan. Hata. Hay na kaya si Tino. Kasuha po kay Banggi. Yan yung duman sa may bisinidad kan Samar Leyte. Ha? Si Tino. Baka ano yan. Aramon ta kung ano na ang sitwasyon niya. Kung luminampas na sa bisinidad kan Bicol. Takita baga. Signal number 1 ang albay kaswapo na kaswapo na alas 5 eh. Dahil ko aram ko nung signal kita kasubangging 11 ha? At tabi ngunyan pungal daw. Ringing lang ang pag-asa ha? Ringing tabi ang pag-asa. Alright, hello? Good morning, Sir Henry. Good morning tabi amigong Melvin. On the air ka. Kumusta na anong latest kay Tino? Go ahead tabi. Diyos marahay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB. Asing sa gabos na taga-pakinig, asing taga-subaybay kan DCGB. Sa ngunya na pet sa Nobyembre 4, 2025, saldaw ning Martes ng pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Ang typhoon na si Tino ay nagdadala po ng mapanganib na kondisyon sa may bahagi ng isla ng Camotes at ito po ay paparating na po sa may parte kang Cebu Island. Mantang kasi bagong alas 4 kang madaling araw, ang sentro kang matakang typhoon na si Tino ay nasa may bahagi ng Masbate and Mactan sa may bahagi ng Costales na katubigan kang San Francisco, Cebu o nasa coordinates na 10.8 degrees north, 124.3 degrees east. Taglay ang kusog na paros na abot sa 150 km per hour halani sa sentro, as in pagbugsok ang paros na abot sa 205 km per hour. Naghihiro pa si ring sa Solnopan sa rikas na 25 km per hour. Bukas ng pagkaaga, ito po ay nasa kalkulong na sa may bahagi na ng katubigan na Costales kang El Nido, Palawan. As in sa Huwebes ng pagkaga, ito pa ay kalkulong na sa distansyang 670 km. So no pang kang Coron, Palawan o nasa luwas na kang Philippine Area of Responsibility. Pantang bandera man ang tropical cyclone in signal number 2 sa Sorna portion kang Masbate. Sa may bahagi kang Esperanza, Pio, B. Corpus, Placer, Balud, Kawayan. At sa may tropical cyclone wind signal number 1 naman ang Albay, Sorsogon, asin sa natatadang parte kang Masbate, kay Bahanan, kay Kawasin sa Boreas Island. Mantang ito pong si tropical cyclone na si Tino ito po ay malapit po sa may bahagi ng Camotes Island at ito po ay pino-forecast na ito po ay tatawid sa may Visayas asin sa Hilagang Palawan. Ang ganito po ay mag-emerge po sa may bahagi o pumunta po sa may bahagi ng West Philippine Sea bukas po ng pagkaumaga. At ito po ay inaasahan na pwedeng mag-exit nga po sa Philippine Area of Responsibility bukas po ng pagkagabi o kaya pagka-Huwebes po ng pagkaaga. At dahil lang po sa interaction po ng kalupaan, si Tino ay pwede pong bahagya pong humina hanggang habang binabaybay niya po ang Kabisayaan. Pero po si Tino ay pwedeng mapanatili niya ang kanyang typhoon category hanggang sa pagbaybay niya po dito po sa atin sa ating bansa. At yan po yung pinaka-latest update po natin sa typhoon na si Tino. Ito po si Melvin Almohela. Wala po dito sa DOST sa DOST Ligaspi nag-uulat. Opo, Melvin, ulitin ko lang po, ang Albay is still under signal number 1, tama? Albay. Opo, sir. Ang Albay po is still under signal number 1. Mhm. Kasali yung source of and the rest of Masbate. Kaibahan ng Tikaw and Boreas Island. Opo, okay. Pero tama ba na sabi yun na lampas na ang bagyo sa Bicol area? Ano? Palampas na, lampas na. Ito pong bagyong ito ay lampas na po ito sa Bicol area. Kumbaga, nasa baba po ito ng Bicol area po. Iyo po. Saan siya naglandfall kasubang gitabi, Melvin?
Sandali lang po. Saan siya tuminama na probinsyang Enot na linandingan kay ni Tino o Leyte ba? Giwan o ano? Si Tino po, kanina pong alas 12 po ng pagka-umaga ay landfall sa may Silago, Southern Leyte. Ayun, duman siya. Ano? Pero so paro sa tuminama, duman tabi, pagtama niya sa daga. Opo, yung pangas naman po niya is nasa, ano po, nasa 100, ano yun? Yung dito sa halos po, nasa 150 to 205 kilometers. Nako, medyo garo kuan ito kaya ra kan tinamaan kay ito ano. Medyo makusog-kusog. Kaya medyo makusog po ito. Pero Oo. sana po medyo mabilis naman po ito sa Tino, kaya ano po, sana hindi na masyadong manalasa din sa area nito. Iyo. Natapira sa dalagan niya ka nagtalaglan full ini, kag tama sa daga. Halos na sa 25 to 30 kilometers. Ayun. So makaskas man ano, so dalagan niya. Medyo makaskasan man po yung Oo. Okay. So sa ngunyan, ano ang inaasahan tadi sa Bicol region ngunyan aldaw, ining buong aldaw tabi ni Melvin? Opo, dito sa Bicol region, yung forecast po natin is stormy rain with gusty winds, so yung maulan na may mga pag-suning. So pwede ma-experience nga po dito sa may bahagi ni may tropical cyclone wind signal number 1 na Albay, Opo. source of content sa may bahagi naman po ng Masbate, while yung natitira na wala pong signal ay pwede po maka-experience ng cloud sky with scattered rain shower and thunderstorm. Ayun. So mauran pa ngunyan na buong aldaw tabi Melvin sa tuya ano? Oo. Maurano pa sa ngunyan na pagkaldaw sa dito po sa Bicol region, especially po sa southern portion, sa may bahagi po ng probinsya kang Masbate. Okay. And then sa may bahagi rin po ng source of Sa Albay day map maluwas daw ang aldaw ngunyan. Garo day mapaisiri pa di. At data, medyo cloudy po kita, Cloudy. kaya data masiring po so aldaw. Pero umabot po ako siyempre ko din na pagkaldaw po, sir. Ayan, okay. Ang sigurado, masiran siya, ano? Iya po, sir. Aldaw naman siya kasi. Yan sigurado. Pagkasiran niya, masumsod siya. Sa South Pole, kung saan nagtatagal po siya ng halimbawa, Oo. kalahating pag summer, sa North Pole po siya kalahating buwan. Pag winter naman, sa South Pole naman siya. Pag kalahating buwan po. Okay. Sige amigo, salamat. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Ingat. Salamat din po, Sir Henry. Thank you. Mga tugang Melvin Almuela sa Kamugtakan Kampanahon. Live report. Hali po dyan sa Pag-asa. Okay. Yun. Tuminama ini sa Silago. O Silago. Dahil ko alam tamang pag-pronounce kaya yan. Dumantabi sa Leyte, mga tugang Kasubanggi. Tinamaanin na sobra sa 100 na kilometros kada oras hanggang sobra 200 pangyari. Pero makaskas man talaga yun, di ba? Kung makaskas ang dalagan mo, makaskas tabang hero mo, ang bagyo, dit ang video. Pero maski na, sinapar mo sa paros tabi na pinakamakusog, pantama kay ni Duman, mga tugang sa kadagaan. 5:31 oras po sa Pilipinas. Aramon tarawan mga headlines in the morning. Kasabay si News Director Mar de la Cruz. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Good morning, Paring Mar. Kumusta dyan? Good morning, Bibi. Good morning sa mga tabay. Siyempre na ngayon, ang pag-landfall at ang bagyong Tino duman sa Silago sa Southern Leyte. Understand sa 60 na involved sa DPWH Ghost Projects, posibleng magpasko daw sa presuan. So, kontra sa 5 flood control projects cases, inisyu asin ipinadala na kan DOJ, sigon kay Justice Spokesperson Attorney Polo Martinez. Saldi ko, nagsayo mang resibiho ng direktiba na magsumite ng counter affidavit, sigon sa Ombudsman. Pinag-alerto sa pagrusok ang mga biyero, asin sa Bagyong Tino. Simbahan sa Cebu, bubuksan para sa mga apektado kang Bagyong Tino. Electric Cooperative na maapektarang kang Bagyong Tino, inabisuhan man kaniya na magpatop ng contingency measures. DICT, puga-puga mo niya sa pagtutok sa epekto kan traffic flood sa internet. Sa aga Traffic flood, ano pa din? Traffic flood? Traffic flood. Ano yan?
Makumanday ni Brits, kundi mabagal ang dalagan, may mga apps na dahil tulos mabukas. Aho, May nata mga daw. website na dahil tulos mabukas, ta iningin sa panahon na may laro ngayong susabay-sabay na tiga-atake ka mga hackers and website. Traffic flood ha? Pero dahil ngayang mawawara na mga datos, dahil mawawara na kwarta, mabagal lang talaga ang dalagan kan mga internet. Di naaraman nindang arog pala diyang yang aldaw na ang traffic flood? Napo-forecast man nila, di? Na-monitor garo na-monitor. Na-monitor? Oo. Napo-forecast man pala niyan, adi? Alright, yun na. Oh, traffic flood ha? Okay. Traffic flood ang apod. Mm. Mentas na, ang sabi man kan PNP, handa sila sa posibleng cyber attack. Oho. November 5. Yan. Okay. Department of Agriculture, pinaganda ang mga parasira sa epekto ng bagyong Tino, bandang pagbilog kan 2026 national budget, natin mas magabat, natin mas komplikado daw dahil sa issue ng korupsyon. Oho. DPWH, makakatipid ng 60 billion pesos sa pagbawas sa presyo kan construction material. Mm. PSP, o Bangko Sentral ng Pilipinas, tiglalao man ang magkapadago sa pagpababa ng interest sagod sa 2026. Okay. So far, BP, iyan ang sunong mga headlines, pero so bigla umanta na aumento sa presyo. Ano na? 2.70 sa imo. Pera? 2.70. Nabawasan, Gigis. Salmatan. So, binaba na 2.80. Nabawasan ang Gigis. 2.70. Okay, salamat po. Ako lang ang nabulahaw sa buot. 1.70 sa mo ni John. Pera? 1.70. 1.70 sa gasolina, Oo. 2.70 sa diesel. Oo. Ayos. Tapos, 2G sa kerosene. Sisa may kasala naman kaanda. Ano naman ang rason da? Ang sabi, so, sanction duman sa duwang kumpanya Kan? kan Russia. Natining mga OPEC, di pwede mag-produce ng kadakol na crudo. Yan ang big pangako, baga kan OPEC. Kata daw yan tayo na minaproduce kadakol nun. Nga rin bumaratuan. na by second week da, posibleng magdagol. Kontrolado naman ninda, no? Minaproducer kang sobrang supply. Di ba barato yan? Nagkapasiguro manggaruta. Aram muna. Baka maubusan na di. Oo. Buda baka kun, may ururon man kayo dyan. Basta, ang tiglaoman, kung magkasundo ang China, Buda, ang Amerika, Oo. mas lalong mamahal. No, nainig mo na yan. Kaya di siya na magkasundo. At totoo lang, sad ako. Alright. Garihan ka na sa kita kanya sa Sarawis. Kaya yung beauty and headline, na pag-aga ito siyang Kampiyon So sad. Enterprises. Alam po sa namin Mr. and Mrs. Raul at Marisa Caldo dyan sa Orosat, Ligas City, basta na KPYC niyan, 24/7 konektado ka mo maski na yung load. From Newsbase, Yeah. ito po si Mardila. Good morning! Good morning, Newspaper Panimar. front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Nakakasad naman. Kaya sad ka nga, ulukong ka. Nakakasad na mga balita na ating natanggap tungkol dyan sa, kumusta na di? Ano na? Kamusta sa mga biyahe kan mga jeepneys kaan, sa mga nagpapasada? Ano na? Inda. Basta, sa paron to. Sa naman, sa rumsiba naman sa nagayon niya. Kaya lang ang pag-rollback kaan yun, date yun. Sa lapi, G's, sa 30, date ang pag-rollback yan. Alright, sige. Edi, yun na yan. Yun na yan, tabi. Ang pigil sabi ta. Pero maski puro paano, dapat po magugma kita. Happy lang dapat. Happy morning! At para stress kita kaya. Dadangog ka mo sa DCGB. Always number one, always at your service. Sige, 5:36 na, oras mga tugang sa morning hirit. Nasa linya, report. Hali po dyan sa luwan. Kay ba si Angel Mostasa. Good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa mga paraantabay. Uraw na ligdis sa Southern Part. Iyo. Totoo daw, dyan ang mga between 8 and 9. Balon tado na mag-interview kita sa DICT, ano? Apo.
apoton ta ano ang epektado man kita kanig sa bagay ang World Wide Web baga maski sa inya nakakonektar di ba buong mundo. Pero paano man ang mga flood ano ito so sabi ni Paring Mar flood basta sa flood. Sige, isip ko man, sir, kung ano sasabi ni Sir Mar. Naisip ko flood control. Traffic flood. Yan, traffic flood. Yan, ha. Ano ko flood control eh. Ikaw pa lang traffic flood, adi. Okay, sige. Anyways, VP, sa mga dugang papang bareta, arestado ang sarang babae dahil sa kasong theft. Matapos na matrayumpong operasyon kan mga tauhan sa Legazpi City Police Station sa mayon ni Police Lieutenant Colonel Domingo Tagal Jr., ang acting chief of police. Sigun sa patura, ang suspect na midbida na si alias Ja, 29 anyos, warang agum asin residente kan syudad. Siya ang dinakop VPN dali sa kusugan mandamiento de arresto e palawas na korte na may petsang Oktubre 13, 2025. Matapos na madakop, ipinararam sa suspect o ipinaaram sa suspect ang dahilan kan sa iyang pagkaka-aresto asin ang sa iyang konstitusyonal na diretsyo kung sa ina ka na may pasabot na ini, na inibibihan nila sa kusudya ng Legazpi PNP mantang pigahalat na formal na commitment order hali sa korte para sa iyang formal man na pag-turnover sa Bureau of Jail Management and Penology. Matagos man ang pangapudan kan Legazpi PNP sa publiko na makipagtabangan asin tulos na ipagtaong informasyon sa mga otoridad ang CISay man o ang informasyon kan mga personang may pigakampang na kaso na mantinidong nagtatago sa lay para mamantinir man ang katranquiluhan sa syudad kan Legazpi. Yang VP Henry, ang mga dugang po pong informasyon halos sa luwas, iling sa Mustaza DC. Salamat, Angel, sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, Karen Ala, nasa linya. Wala na si Karen? Wala na? Naputol na si Karen diretso. Wala na, ha? Si Joshua Bino. Mga tugang may bitbit man na istorya. Joshua, good morning. Yes, Pipi, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag natong bareta sa itutugot kan Daraga Municipal Police Station na igwanin mga individual na makaraw-raw sa mga barangay dito sa Daraga Albay. May kinaraman sabi ni Henry sa illegal na droga. Talaga? Base kaya di Henry sa record, 54 mga barangay sa Daraga Albay ang deklarado ng mga drug-cleared barangay. 54? Hindi ko kompleto na. Gusto sabihin, ang Daraga, drug-free? Pero baka 54 ang barangay sa Daraga? Kompleto na sa 54 barangay. Yan ang sabihin ka. Dito man tulos-tulos para deklara na drug-cleared municipality. Tiga-applyan pa yan di Henry. Buda nagasairaron pa sa assessment kiraray kan kan committee na nag-review ka yan sa level. Bago na ko, kung klarado na ang gabos na munisipyo, 54 bagay yan, ubos na ang Daraga, klarado na. Kung iisipon, klarado na, pero dahil man automatic, i-declare, ma-apply man giraray sinta tabi di PNR. Tapos may assessment man giraray. Okay. Na mangyayari. Kaya, sigun kay Chief of Police, Lieutenant Colonel Edgar Azotea Tabi Pipi Henry, mas tigihigutan nindaan sa indang kampanya kontra illegal na droga, mas tigpapakusog ang sa indang operasyon siring man na intel operation para dahil mapubulan ang nagkakapirang mga mansibado na nagbabalo na magpalakop ng illegal na droga Pipi Henry sa Daraga Albay. Tangani dahil madanyaran o marawrawan ang status kan mga barangay sa Daraga Albay, deklarado ng drug cleared. Kung matatandaan, susog sa record sa opisina ni Azotea, nadakop pagabi Henry Nubin reduced na banggi, ang sarong high value target sa barangay Anislag, nadakop panin na sa poko mas o menos 20 sa sachet ng illegal na droga, na may nakantidad 856,000. Sigon kay Azotea, dahil man ini makakadanyar duman sa pagiging drug cleared kan mga barangay sa Pipi Henry dahil ang pagkaka-arrestar na ini kan na suspect sarong pagpapahiling na maski ang mga barangay sa Daraga
aktibong nagtutuwang sa DPNR kontra illegal na droga. Kaya minapasalamat si Azotea sa ekspersoman kan mga barangay official na talagang nakikisumaro man sa mga otoridad at nagbabantay sa indang kanya-kanyang mga nasasakupan na day malaugan ng mga baguhan, day malaugan ng mga individual na nagtutulak ng illegal na droga. Kaya sa kanyan, sigun kay Azotea, publikayot ang sa indang opisina sa DPNR para mapabulan ang mga nagbabalo na magpalakop ng illegal na droga sa munisipyo Candaraga Albay, lalo pang narireparo na ang mga nagbabalong magpabakal, bako man talaga mga taga-Daraga, kundi mga dayo man sa natadi dito Henry, araw kay itong nangyari ka nag-aaging pagdi sa Barangay Mislag na ang suspitsadong nadakupan ng 866,000 kantidad din aligadong shabu, bako man taga-Daraga, kundi residente kan Legazpi City. Yan dito Henry, ang dagdag na istorya, Joshua Bino, dito Jimmy. Salamat, Joshua, sa report. Ali po dyan sa luwas. Sabi kan sa tuyang texter, nahiling ta ka nga, nagkaog ka kibiskwit. Pasensya na po. Kay pon ko tabi na mag-hapin-hapin. Kasi kuyang bito, kataday po ako pwede na nagugutuman. Dapat na kita nagugutuman para na po mag-alsuman sa tuyang tulak. Kaya bueno, mga tugang oras natin, uy, 5:45 na. Oras po mga tugang sa Pilipinas. Paningit sa Morning Hirit. Itama ta daw mga tugangan sa tuyang segment no niya na aldaw. Nagkakabirilot tam ako. Natalo ta nagkakabirilot ako mo niya na aldaw. Di ko aram kung natao. Tabi papasadantan mga text nindo para sa greetings. Pakalipas ka ni Buda, pakalipas kang report ni Jimmy na salita. Uni po ang paningit sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Nasa linya, mga tugang si Miss Shara May Leron. Aramon ta daw ang paningit sa Morning Hirit. Good morning, Miss Shara May. Good morning po, VP Henry, asin sa tuyang mga paraan tabay. Aram daw nindo na sarong dentista ang nag-invento kan cotton candy. Saro sa mga paboritong mahamis na snacks Nailing mo sa ng mga dentista niya. kaakian. Basado sa artikulo kan Smithsonian Magazine, kan taon 1897, sarong dentista na si Dr. William Morrison ang nakaisip kan cotton candy machine kaibanan sa iyang kabady na si John Wharton. Ang katuyuhan ninda ayuan magibuning mahamis asin floppy na snack asin makaskas na maibibenta sa mga piryahan asin exhibition para mapaugmaan mga kakian asin magtaonin bagong twist sa tradisyonal na candy. Pero sa pagiging dentista, mahilig man sa innovation si Dr. Morrison kaya naisip niyang ipagsalak sa iyang kaaraman sa chemistry asin sugar craft ni John Wharton. Asin ang resulta, sarong makina na kayang i-spin ang pinainit na asukar asin gibuhong gari clouds na mahamis asin malumok. Wow. Kung sa inpon ka ito, saro na ang cotton candy sa mga naging paborito asin simbolo nin kaugmahan sa mga peryahan. Yan po, Bibi, ang paningit sa Morning Hirit ngayon na aldaw nin Martes. Ini po si Shara May Leron, marhay na aga. Yan po ang mga dagdag karaman sa Morning Hirit. Ang candy baga, lipig ka para pakaunan kan mga dentista. Hirit. O tong dentistang uinimbento ki. Uminimbento ki. Salbatana. Ayos sa manari. Gariman sa nadyon, aram ako sa iyo nag-imbento kan TV. Kung paano niya naisip ang television. Iba kung nabasa, ang tawag nakaisip kan TV, na-conceptualize niyan habang siya nag-aarado. Habang siya nag-aarado, naisip niya kung paano niya gibuhon ang TV. Yan na vacuum tube para tabi sa television. Naisip niya, nag-aarado siya. Gariman sa naso istorya ni midbid nindo si Kwan, midbid nindo si Kenny Rogers. Si Pading Kenny, midbid nindo. Istorya ni Kenny Rogers. Yan ang kanta na Lady. La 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 lan la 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 lan. Inakanta niya ba yung lady? Ang nagsurat kaan kaniba si Lionel Richie.
Sabi ni Kenny Rogers, yan ang kanta nga, nabilog sa kabos na lyrics habang si Lionel nasa CR. Nasa CR. Sabi, ano na ka na? Lady, da-da-dan, da-da-da-dan, and I met you. La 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 la. Ayun bagang la la la. Lady, da-da-dan, da-da-da-dan, da-da-da-dan. Yan po ang mga ragdag na karawan sa morning hirit. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Nasa linya, mga tugang ang istorya kasabay si Jimmy Nasalita sa sendo pong programang Morning Hirit. Ngunyan pong aldaw, Nin Martes. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Jim, good morning Jim. Pasok. Yes, salamat BBB. Maray na aga sa mga parantabay. Kunupon pa ang dampog. Yung nga ni, hiling ko niya na aga. Kuwan pa, may bugon. Ade. May bugon na duman lalo sa may Piudoran area. Kaya sigon kay Sir Noel Ordoña, tiyos-tiyos na itong sa mga ipinag-ibakwar kaso hapon na mga taga-sityo Lagaan, Barangay Banawan. Dahil dahil pa posibilidad na paparalikon ang mga nisa. Alangkaw pa ang level ka na tubig. Ito so nagsasabatan na tubig dagat asinso sa tubig Panganiran tabi bibi. Ngunyan sa 157 pamilyas. And ngunyan na pagkaaga, rinasyon na natin daki mga tinapay, kape, hali sa lokal na gobyerno. And sa mga oras na inita BBB, mga stranded man, itong sa mga itong mga evacuation sa evacuation center sa Barangay Karatagan, mientras tantong itong sa mga stranded passengers, kagulpi na, bibi, abot sobra 600 ng personas, nadaan iraon na duman sa mga gilid ka na tinampo, sa pier, dahil nga nikibiyahe pasiring sa Masbate dahil antay gwapang nakabandera na signal alert dahil kaning si Bagyong Tino. So ngunyan iyon ni an sitwasyon sa Banuan ka na Piudoran dahil na para lalo na itong sa mga salit na mga lunadang pandagat maghingawa na mag-isira na bawal sa medyo maukol pa ang kadagatan tabi bibit ang iwa sa anuman na peligro disgrasya. So yan bibi maray duman ko ta na magnuro negosyo Sain? sa Piudoran. Nata, ano negosyo na maray duman? Mga arukang pinangat. Oh? Talaga? Siyempre mga ba, may naroon mong 600 sobrang mga... Tamo? Maggasto na sana sa imo ki 5 pesos. Solve ka na, ade. Pumatong ka sa ng 5 pesos. Tapos may darakang arukan ban mo. Sige daw. Ako pinag-iisip, okay mga arukan ng mga extra income. Manay pag taga-pasubli mo na auto mo sa tao. Mag-iisip ako kanta, aram mo, mahal lang niya ng crudo. Kaya nagtatagay-isip ako kigaro extra income na sa mga legal bagang panandalian. Yung pag-iisipan ko yun man 600. Magbakal na sa mo mga 200, 300. Solve ka na. Times 5 pesos. Tira na. Yun man lang ganda no. Maray ang sa imong isip. Sige daw. Sadalan takot auto kung paano kargahan ang kinatong pinangat. Nagka-esperanto si Mayor. Permir sa tawo ang karga. Kargan ta namang gipinangat. Sa bayan mo kitawo. Para bantay, ade. Ayun. Araw kaning pagkaga. Dapat sa para bantay medyo naka-short lang, ade. Tapos may bunay. Yan. Naka-short siya na medyo naka-sleeveless lang, ade. Mabintaw niyan. Dilin siya ng maray. Nakakwa news gather ka. Duman ka pamapos. Yun na. Ika nang pamantayong ko. Ika ang magtag-alalay.
Solbian, Sol. Sulbian, oh. Ano yan sa pirmi nasa kanyan? Room 101. Di mo lang magpakiaraman sa parabantay. Okay, Yan sige. tayo, BBM, mga liglag na informasyon. GB na salit na DCGB nyo. Salamat, Jimmy, Dada- sa report. Sa DCGB. Always number one, always at your service. Good morning kay Bossing Leonito Gaviria, Maray na aga. Sabi ni Padeng Ray, iniibig kita o Panginoon aking lakas, o Panginoon aking bato, aking kuta, aking tagapagligtas. Aking Diyos, ang bato kong takbuhan, ang aking kalasag, ang sungay ng aking kaligtasan, ang aking muog. Amen. Salmo 17:1-2. Salamat sa mahal na Panginoon na ating tagapagligtas. A blessed Tuesday, everyone. Tanging sa panalangin lamang tayo ay malalayo sa kapahamakan. Thank you, Padi. Basta aram mo na, I love you. Aram mo, Padi, tama ka. Ang gabos kita, mga tugang maaagi, asin mapapapakaray ang buhay ta, sa pagi po ng panalangin. Yan. Kaya kasapon, igwa kong kaoron, sabi niya sa kuya, aram mo nga, pigpapangadji ta ka. Nga ko, salamat. Ano nga niya kung pangadji mo na, tumultul ka. Sige, pangadji ta. Come on, sa Morning Hirit. Tumultul ka ngayon, oy. Henry M. At Grabe. hindi inuumaga. Ayun mga greetings natin. Pagkalipas kang report ni Jomar Bien. Jomar, good morning, Jomar. Salamat, VP Henry. Good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag na bareta, arestado kan malilipot PNP ang sarong seaman dahilan sa kasong pagbargar sa Republic Act 9262 o itong Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Ito matapos na magpaluwas ang korte kan warrant of arrest na may petsa na February 26, 2025, ngunya na taon pa lang yan, kontra digdi sa sarong inapod sa nakan na malilipot PNP na alias Boy, 29 anyos, soltero, seaman, as in residente kan Puro 4 Barangay San Lorenzo, Tabaco City. Sigun kay Police Captain Edito Raimundo B. Torre, an officer in charge, Chief of Police kan malilipot, na ang warrant of arrest sa indang isinirbi sa suspect digdi sa Purok 1, Real Street, Barangay 3, Poblasyon, Malilipot, Albay, dahilan sa pagbayular kay sa Section 5 ay kan Republic Act 9262, itong pangungulog sin pagtaon nin mental mga kasakitan digdi sa sarong babae. Ang kaso nakadakit na ini criminal case PDAS 9727 asin may piyansang 72 pesos para sa paramihan trust ng libertad ng suspect. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Digdi sa indong programang Morning Hirit. Uy, bakit ang tagal nito? Okay na. Okay na to. Uy, happy birthday po sa mga may birthday. Yan, siyempre, ngayon, common sense man. Happy birthday kay Hubert Rinion of EM's Barrio, Albay, District, Legazpi City. From MMC, good morning. Good morning, mate. Pakibati po sa Santa Florentina, Taisan, Arevalo family, Rosin, Madronio, Poche, Candia, Kanda, Mangampo, Haji, and Maraya family. Happy birthday, Manay Benid, Manay Remy. Happy birthday po. Yan. Okay. Hello. Hello. Good morning po. Kadoroy. Yes, good morning, Kadurat. Tama ba itong filter ang contexter mo? Na? Mag-formal ka. Iyo nga ni. Actually, may nagtanong sa kuya kasapon. Sabi sa ko, ipangadji ta ka ngayon, mag-formal ka. Tamahono nito. Garipig tatamaan na ako Ako yung manananong ko pangadji ko sa mo. Na? Pagtultul ka. Ako
ako sailing ko, salamato na maray. Salamato na maray. Sa pangad. Nisay ka na nga, G. Baka ang pinangadjian mo, mga binditadong kalag na nagkabiritay sa mata nag. Bako? Ano? So, ano ta? Dali man ito, okay, virtud. Tama ka dyan. Sige, kusog-kusugan mo pa. Ha? Kusog-kusugan mo pa kay Luhod. Ayan. Makulog maganang tuhod ko. Tapos lumakaw ka kipaluhod. Sigurado na yan. Bako magrabe ang sala mo. Bako man grabe. Bako man. Kwan man o ning kayang-kaya pa, forgivable. Normal na sa imo, arugan. Normal ka. Lakasod kang salbatan ka. Normal na ano. Sige na, papatayan na ako. Sige, go. Yan, sa Bataan, kay Dinis Labanaynal. Tapos sa Agom niya sila sa Banaynal. Digdi mo sa poblasyon, kay Auring na Bikilyo, kay King Bikilyo. Kay Arsiling, Manay Siling, Itsane, kay Manay Uting Itsane. Sa digdi sa Kataning may Felipe Diaz. Oo. Kay Manay ni naman na imulo. Yeah. Oo. So daragang gurang dyan. Siguragang gurang din sa kampang Mr. na Bernal din. Okay. Di pa na. Wala. Budisay mo man. Okay na. Okay na. Bye-bye. Bye. Thank you. Sarawayo na. Sarawayo na gurang ini. Di ko aram kung seryoso ang ipapangadji niya ako ninyo. Di ko aram kung seryoso ang ipapangadji niya ako. Good morning. May pasok po sa school mga aki. Ay may kumbaga po, may signal typhoon signal number 1 baga. Bada kasapon baga, may linuwas baga po na direktiba. Bay na po kung mauranon po sa lugar, bay na pagpalauga tabi. Bay na po pagpalauga yan, mas maray po na nasa harungan mga aki ngunyan ng Alcoran. Iyo po, happy born day kay Miss Ivy Mayores and Viana Luz. Greetings from Beher. Yeah. Happy birthday po kay Mike Losamia. Good morning. Habang nagsasabon sa CR, good morning Henry M. Naka-eri na subago sa WGB. Ayun ha. Tapos good morning Henry M. Nahiling taga kasuhapon sa may penya, naglakaw ka. Iyo po, ako po itong nahiling. Sa may tuyo po ako kasuhapon. Good morning kay Madam Melinda Wee. Happy listeners po. Salamat sa Diyos. Lagpas sa tuan bagyo. Thank you Madam Melinda Wee. Good morning sa mga taga CMD. May good morning. Good morning Henry. Lifted na po ba ang class suspension? Wala pong wala pa akong nabasa. Wala pa po. Natalie Grace Bungalon congratulations Natalie Grace Bungalon for passing the CPA board exams. To God be the glory. Oy, congratulations sa mga bago tatabi na certified public accountant. Happy birthday po kay Mr. Asor Besmonte Can Santo Domingo Albay. Padagos maging makosoga. Yan ha. Good morning, bossing. Good morning, tabi. Sana isabay mo sa sana isabay na sa mga job order sa payroll. Talaga? Good morning, tabi sa mga taga-Buyuan na katutok sa DCGB. Good morning, idol. Sa mga taga-Buyuan, always chat ko sa FB mo daiman pigbaw. Ay talaga? Pasensya na amigo. Tano Ayala, maray na aga sa mga taga-Buyuan. Mga taga-Maslog, Pamilya Olimpo, Teacher Aiza Olimpo, Risa Olimpo. Good morning. Nakulon pala ang kwan mo niyan. Pa-shoutout po sa mga naka-matik ang nursing board exam. Ako na to. Ngayon to, di ba? Matik da kang nursing board exam dyan sa Sunshine International School. Good luck po kay Janet K. Batalya, Charles Hill Bilangel, kay Jaisel and May. Good luck po. Good morning, Tabi Henry M. Pwede makisuyo sa mga kinaukulan dito sa Zone 8 Bitano sa likod ng Bukuhan sa back of Brad's Hardware, malapit kay Kagawan Ranyola. Sobrang dilim po ng street light. Kung pwede, mai-request na palagyan ng street light, nakakatakot dumaan. May aso pa, pati likod ng Bukuhan, naghahabol. Takbo po yan, palaging nakakawala sa pagkakatali. Ay nako.
Iyo, ang tama man ang madiklom mo dyan sa may kantong niya. Ha? Kunyan nga ning aga, ang Rizal Street, madiklom. Binuksan ko sa auto ko, talagang madiklom talaga dyan sa pintuan. Binuksan ko sa pintuan kan sa kuyang bintana. Madiklom talaga. Di nag-andar sa mga street lights sa Legazpi? I do not know. Baka pig ko ang ano ta, may maraot bagang panahon. Ha? Happy 14th birthday po kay John Heimer Masbate from Amoncio family. Good morning. Tanong ko lang po kung bakit ang gwapong mo ngayon. Bakit? Nakita mo ba ako ngayon? Bakit ka nagtatanong mong bakit ang gwapo ko ngayon? Nakita mo ba ako ngayon? Nakita ba tayo ngayong umaga? Matarayon ka. Nagkita ba tayo? Saan mo ako nakita? At nasabi mo, ang pugi ko ngayon. Huwag ka ngang ganyan. Kasi nakukonsyos ako. Huwag kang nakukonsyos ako sa mga sinasabi mo. Happy birthday po kay Alberto Soneja, November 5 of Sagmin, Albay District, Legazpi. Jose Leandro Lanoso, November 12 of Aeroville Subdivision from MMC, kay Merly Caceres. Nakita niya pala ako dun sa FB. Kala ko kung nagkita tayo ngayong umaga. Grabe ka naman. Okay. Salamat. Dakol anang wara street light dyan sa may Barriada Road. Madiklom man. Nakabaga. Joshua Bino, nasa linya. Come in, Joshua. Good morning. Yes, Bibi. Tama ba yung sinasabi ng texter natin? Oo. Talaga? Araw-araw naman. Sabi niya, bakit ang gwapo mo ngayon? Araw-araw. Bakit ngayon ba ang gwapo? Pag inspirado, ganyan talaga. Ay, iyan ang gusto ko sa'yo. Nakakapugi naman talaga yan. Ang inspirasyon ko gabos na mga paradangog na nakatutok sa programa Oral Daw, sindaan sa kong inspirasyon para mapakaraytan serbisyo publiko sa paagi ng radyo. Bagyo ka ba? Bakit? Ang lakas mo pa rin humagupit. Sindang inspirasyon to Oral Daw, kaya dapat inspirado man kita sa pagtrabaho. Correct. Deki single na personang inspirasyon ta. Gabos inspirasyon. Tama. Diba? Tama. Mhm. May Okay. pasunod-sunod lang. Ah? May pasunod-sunod. Noy. Po. Kaya Noy. Wala na mga tumbok ang dila mo, Noy. Baga kung tandaan mo, ramdaman mo, aram ko tabi konsensya na ka-star sa lidong. Aram ko pati konsensya nagtatrabaho. Tabi nung. Po nung. Sorry. Pagkaraya Noy. Ganyan man sana. So, sir, pumakaray ka, aram ko sa'yo ka nag-uli. Well, aram ko kung sa'yo nagtatrabaho, nago mo. Okay, anong gusto mo? Alright, sige, go! BP Henry, napabalik lang kita. Naagihan kan mobile unit. Ining sarong poste tabi BP Henry ng street light na nakabalagbag unyan sa tinampok. Digdi sa barangay Rawis tabi BP Henry. Particular na sa atubangan kay ning regional office kan Department of Science and Technology o kaya DOST. Ano nga, sabi niya, Primo, ganyan nagsaralbida naman ang dila mo. Sabi mo, binuksan ko sa pintuan, kan bintana, kan auto ko. Pag nag-imbentong istorya, mapagalon. Sige, go. Yes, sabi BP, sa tubangan kan regional office kan DOST. Nagihan lang ang mobile unit ko niya na pagkaagat tabi BP Henry. Nakabalagbag iyan sa tinampo. Dahil ko pamasiguro kung natumba inikan paras-paras kasubanggi o kung ano ang nagkaw Sa partian? Sa Rawis BP, atubangan kan regional office kan DOST. Okay. Mailing mo dyan sa messenger mo. Yan dyan tabi BP Henry. Apektadoan bolos kan trapiko dyan? Pwedeng maka-apektar kung rush hour. Ay, kung may nako. patulos mahali tabi BP Henry. Ang Nako. tigka-problema tala. Ay, yung manang gahan. Natumba. Di kuryente yung BP Henry. Ay, nag-iilaw pa ka? Maski bagsak na para sa
So, lente, nag-iilaw pa. Nag-iilaw? Ibig sabihin, may kuryente pa. Gani sa kalapaan naman ini, pero bakal ini ha. Bakal. Bakal? Mahiling mo bipin. So, gani pag-aluro lente, pasa na. O nag-iilaw, nailing mo ng salbatan nag-iilaw, nakahigda na sa tinampo, puro tul na ang payo, nag-iilaw pa. Correct. Oh. Sabihin, may kuryente pa yan. Siyempre, klarado na may kuryente ini. Baka disquido lang. Isa na makatalagang kay dyan na electrician natumbas natumbas ka. Lapa ng poste. Paano ang poon garo? Pero may tali ini. Kadali man. Sabagay baga, may date man na paros-paros. Pero gari, inda sana kung direkang paros yan o baka lapa na talaga ang poon. Makangalas man. Okay. Ay, concern kasi naman garo na yung nagpuntak kay Sako para mahilig visible VPN rita. Kung wala yan ang Sako yan na may laog na baybay. Dahil mo masyado mahiling sa rayo kabata. Bako man masyadong dakulaw ng posting yan. Marita, binugtakan kay Sako kaya medyo visible. Kung ang problema tabi VPN kung tadakol na may baka may aragi dyan, mga bihikulo, motor o ano man, dahil tulos mahiling tabi BPN sangsangon iyan na nakatumbang poste, kung madiskwito, may supply pa rin kuryente, namalang nga nila, maski para sa nasugari lintikan bombilya, nag-iilaw pa. So yan lang tabi BPN kaya kita nakabalik, anunsyer tayo yung bagay na yan, baka may nagadangog na taga-engineering o kaya electrician kan barangay Rawi. Nag-iilaw pa? Reparo. Ang sitwasyon sa highway lang tabi yung dependre, gilid yung pinampo, atubangan kan regional office kan DOST. Pangyayari sa mga oraro. Sa bagay, mahiwas ang tinampo dyan? Medyo may was man. Dahil man masyado, kailang kung may wire iyan, isus ko. Anyway, sige. Yan tabi, dependre. Nadagdag na sitwasyon sa palibot with boy sa mobile, Joshua Binot. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan lawas. Ang mga bareta masunod. Makalipas lang mga tugang kainin na nagkaperang mga patalastas. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Alas 6:09 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta ngunyan sa lado lokal. Klase sa gabos na level, pampubliko asin pribadong eskwelahan sa probinsya kan Sorsogon, asin iba pang munisipyo sa Albay dahilan kan bagyong Tino suspendido ngunyan alaw. Maritime Industry Authority Bicol nag-abiso sa publiko dahil maglawod o magbiyahe sa kadagatan darakan bagyong Tino sa lado nasyonal. Bagyong Tino naglandfall sa Silago, Southern Leyte. Si Sentan embelto sa DPWH Ghost Project, posibleng magpasko daw sa presohan. Business News. O kaya sa ibang nasyon, 6.3 na linog tuminama sa Afghanistan, guminadanin 12 katawo. Business News. Big time oil price epektibo kasabagong alas 6 ni Naga. Health News. Ano ang histrionic personality disorder? Aramon. Histrionic personality disorder, aramon tapo, taud-taud lang. Detalyes, mga tugang kan mga bareta nyato ngunyan sa lado lokal. Suspendido pang klase sa gabos na level na pampubliko asin pribadong eskwelahan sa probinsya kan Sorsogon asin ibang parte kan munisipyo kan Albay dahilan kan bagyong Tino. Sosog sa MD RRMC Advisory number 3
Series of 2025 sakop kan suspension ang bilog na probinsya kan Sorsogon asin ang mga minasunod na munisipyo sa syudad sa Albay, Legazpi City, Ligao City, Tabaco City, Piodoran, Bakakay, Kamalig, Daraga, Ginobatan, Huvillar, Libon, Malilipot, Malinaw, Manito, Uwas, Pulangi, Rapu-Rapu, Santo Domingo asin Tiwi. Katakod kay ini pinagabisuhan man ang mga eskwelahan na gamiton ang modular distance learning at siniba pang alternative learning modalities mantang efektibo ang suspension kan face-to-face classes. Pinag-abisuhan kan Maritime Industry Authority o Marina Bicol ang gabos na mga tagsadiri asin nagmamanihanin gabos na sasakyan pandagat na day maglawod o magbiyahe sa kadagatan lalo pa na may nakaitas na storm signal o warning sa rehiyon dara kan Bagyong Tino. Sigon sa abiso kan Marina Bicol na pinamamayuhan ni Regional Director Dr. Jeffrey Bangsa, pinag-abisuhan man ang mga ini na maging updated sa mga abiso hali sa Pag-asa, Coast Guard at siniba pang ahensya. Tulos man na nagsirong o na magsirong kung masabat ang maraot na panahon sa kadagatan. I-mantenir ang komunikasyon sa mga shore-based stations asin striktong nagsunod o magsunod sa no sail advisories asin safety protocol. Dagdag mga tugang na mga bareta hali po dyan sa luwas dara ang report ni Al Armario. Mapasar na nin resolusyon sa sanggunian na palunsod para sa planong dry run kan traffic solution digdi sa Legazpi City. Si City Councilor Attorney Butch Lucila, Chairman kan Committee on Public Utility, iyo ang nakatalaan magpasar kayan. Kaso hapon, sa Traffic Consultative Council meeting ni Mayor Isiam Ismael, napagkoronan na i-dry run muna ang kaduang lugar sa sentro kan Legazpi na magabat pirmi ang bolos kan traffic. Enot ang yaon sa Rizal Street Corner pasiring sa Dap-Dap Area Boulevard na pirming gabot ang traffic dahil sa rapatan ng mga behikulo sa iba-ibang direksyon. Ikaplanohan na babawalon ang left turn hali sa Dap-Dap Boulevard area pasiring sa Albay District. Ang direksyon, pati naman ang hali sa may Tanchuling to Legazpi Port District area. Pangdua na i-dry run, iyo ang traffic situation sa mga ESM na sarapatan man ang mga behikulo dahil balda-balda ang tinampo hali sa Tahaw Road, Villamor, haling Gogon Vidano, asin ang hali sa Grand Terminal. Duwang area mo na, ang i-dry run, ang iba, susunod na. Alarmario, DCGB. Mientras tanto, mga tugang, mga dagdag na bareta, hali po dyan sa luwas. Anti-smoke belching unit kang Legazpi City sa giraray na nagkasa nin random roadside inspection sa mga behikulo sa syudad. Angel Mostasa sa detalye. Tracing mga behikulo ang flag down kan Legazpi City Environment and Natural Resources katuhapon para magkondukta ng random roadside inspection katuwang ang mga miyembro kan anti-smoke belching unit na kompresko kan mga personahe sa Department of Environment and Natural Resources, Environmental Management Bureau, Land Transportation Office Bicol at sinang Bantay Bayan Highway Patrol Group. Sigan kay OCNR Head Lino Benjo Calieja, katayuhan kay ning masiguro na ang mga behikulo ang naglaog at naglalawas sa syudad ang nakasunod sa isidong emission standard sa larong kang City Ordinance Number 14-0011-2017 o ang Anti-Smoke Belching Ordinance asin sa Philippine Clean Air Act of 1999. Sinabi ni Calieja na ang gabos sa mga behikulo na ini anday nakapasar sa nasabing test alagad ibig katawan ng citation ticket asin patawan ng penalidad na nagkakawas sa 2,000 tagpod 4,000 pesos sa tinawan ng dainin tsansa o warning kan mga operatiba kasalidan ng promisa na magsusunod sinda sa nasabing ley. Ang grupo ang nagkondukta naman ng information, education and communication campaign para mapalangkaw ang kaaraman kan mga motorista manungod sa vehicle maintenance asin epekto man kaini sa kalidad kan paros. Maludag na bareta, Angel Mustaza, DCGB.
Oras Pilipinas, 15 makalipas ang alas 6 nin aga. Karen Ala, may dagdag na report. May matusog na pangapudan ang Committee on Agriculture and Fisheries kan Sanggunian Pandalawigan ng Albay na maibitaran ang kadakol ng mga prosesong pinag-iimpusir asin agad na rekisito kan National Food Authority, Department of Agriculture, asin mga local agriculture offices sa mga pobreng parauma sa probinsya kan Albay. Sigun sa chairman kan komitiba na si 3rd District Board Member Das Mangonilla, susug sa iyang impormasyon, padagos ining tinag-agrangayan kan mga parauma sa probinsya sa pagsabing grabe ang mga prosesong iaragyan kan mga ini sa mga naunang bita na opisina, mga papeles na kaipuan ayuson asin papirmahan bago makabenta asin deliver kan sa indang mga pinagtatrabahuan na ani. Kun kaya bilang chair kan komitiba, nangapudan ang kinatawan na pag-adalan kan mga nasabing opisina ang siring kaining sistema sa pagsabing nagsisirikat na nga ini sa pagtaranom asin aninin bagas na pinagkakaon niya to, iyo paanti pagpagal sa mga rekisitos na pinaghagad kan mga ahensya. Karen Ala, this is GB News. Mientras tanto, approach Kantulay sa Travesía, Ginubatan Albay, nagbabaratak. Jimmy, nasalita sa report. Approach Kantulay, digdi sa barangay Travesía, bago pa sa naining gibuhon, alagad nagpaprahiwas na ang awang, gustong sabihin na nirarom kay ni batak na inibong na approach, may batak kung sa inot na ining pigway dining, ngunyan may mga crack na. Ana mangyayari kay ni uuliton giraray sa pagsabing diretso na ining maghihiwasan batak, lalo na kung malaw gininin tubig. Sa ngunyan, sayang na naman ang pondo ginamit kay ni sa pagsabing daiman ini matagalan na porsyon na ini sa tuong party Kantulay, kakon haling kamalik palaog sa Banwaan kan Ginubatan, taon ini mahihiling porsyon kan bago pa sa ng tulay na patak na ang maginibong na approach. Jimmy Nasalita, DCGB News. 87 anyos na lalaki arestado dahilan sa kasong panlulupig. Jomar Bien sa report. Na-arrestar kasudma kan malilipot PNP ang sarong 87 years old na lalaki dahilan sa kasong rape na nakomitir sobra sa 20 taon na nakakalihis. Sa impormasyon ay pinaluwas ni Police Captain Edito Raimundo Torre, ang officer in charge Chief of Police kan malilipot PNP, sa iyang sinabi na isinirbininda ang warrant of arrest sa kasong rape kontra sa sarong alias Buknoy, 87 years old, residente kan barangay Hindi kan Bakakay, Albay. Ang suspect iyon inarestar digdi sa barangay Binitayan, kasudma kan pinagsarong puwersa kang Malilipot Police Station, kasabay ang Albay Police Provincial Office, pati naman kan Bakakay Municipal Police Station. Ang kasong pinagdahampang kaini iyon nagugat kan taon 1997 kung saan sa one count of rape ang sa iyang pinaghahampang daing piyansang rekomendado ang korte sa kasong pinaghahampang kang 87 anyos na lalaki. Yan ang report, Jomar Bien, DC. Mientras tanto, Business Permit and Licensing Office Cantaragalbay, pinasarado ang 7 quarry operator dahil sa kakulanganin permit. Joshua Bino sa detalye. Talagang mahigpit ang opisina kan Business Permits and Licensing Office o kaya BPLO sa munisipyo Candaraga Albay na pinamamayuhan ni Mr. Michael Margalyo. Ang si Isay man na mga nagnenegosyo sa Daraga na wara ni nagkanigong mga permit, ipadarahan tulos ni notisya o kung bako ma, ipasarado ang sa indang mga negosyo. Kasuod ma, ang BPLO kaibahan ang Municipal Environment and Natural Resources Office o kaya ang Menro sa munisipyo kan Daragalbay.
pinanginutan kan mga ini an inspeksyon siringman enforcement operation sa barangay Matnog, barangay Miisi, asin sa barangay Bujao dyan sa Daraga, Albay. 7 mga quarry operator ang nahilingan na nag-ooperate na wara nin balido o balidong business permit na malinaw na violasyon sa mga regulasyones na pinagpapautob kan lokal na gobyerno kan Daraga, Albay. Susog sa mandato na dapat masigurar ang pagsunod sa mga lokal na ordinansa asin polisiya para sa kapalibutan. Ang 7 mga quarry operator na ini tinakwan in cease and desist o kaya closure order kaso hapon pinag-aabisuan ang mga natawan in cease and desist order na dapat nindang kumplituhon ang sa indang mga permit hali sa lokal na gobyerno tangani nang makabalik o kaya makapagpadiretso kan sa indang operasyon sa negosyo nin quarry. Tusog sa closure order na pinagburugtak sa mga opisina kan mga quarry operation na ini sa naunambitan niya tong mga barangay an establishmentong ngayang ini pinag-orderan na isarado for operating without mayor's permit in violation of Municipal Ordinance number 16 o kaya Municipal Ordinance number 16-2019. Kung kaya sa ngunyan, sarong pagpapahiling na talagang mahigot ang kampanya kana nasabi ng opisina, partikular na ang Business Permit and Licensing Office na dapat patas-patas ang pagpadalagan sa negosyo asin dapat nag-operate sinda na kompleto man ang mga permit. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Oras Pilipinas, 22 minutos. Makalipas ang alas 6 ni Naga. Bareta sa Lado Nasyonal, makalipas lang po kay ni. GB News Express. GB News Express. Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.
Kaya po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. At age 50 pataas, posible ang good quality of life kapag tama ang level ng nutrients sa katawan. Piliin ang doctor-prescribed Centrum Silver Advance. Ang kumpletong formula nito ay mahigit sa 25 nutrients na tumutulong sa immunity, healthy heart at sharp memory with proper diet and exercise. Alam niyo ba, ayon sa clinical research, ang pag-inom ng Centrum Silver Advance araw-araw kasama ang tamang pagkain at exercise ay nakatutulong sa memory habang tumatanda. Napapanatiling matalas ang isip, malinaw ang memorya at maayos na nakaka-focus. Ang mga nasa edad 50 pataas ay matutulungang magkaroon ng good quality of life kung iinom sila ng Centrum Silver Advance kasabay ng tamang pagkain at exercise. Take Centrum Silver Advance daily. Ito ang Medifacts for Centrum. Multivitamins plus minerals is a generic name of Centrum Silver Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod nin mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:28 po nin pagkaaga. Padagos kita ngunyan mga tugang sa Lado Nacional, ipinag-orden po ni Cebu o kaya naglandfall sa Silago, Southern Leyte ang bagyong Tino base sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAG-ASA. Nahiling ang sentro kan bagyo sa bisinidad kan nasakop kang Mahaplag, Leyte. Naman tinir kay ng kusog din paros na 150 kilometros por hora, asin biglaan na pagkusog nin paros sagkod sa 205 kilometros por hora. Naghiro ini pasulnupan sa rikas na 30 kilometros matapos maglandfall, piglauman na maikot ini sa Visayas sa Northern Palawan bago dagos nang magdiretso sa West Philippine Sea sa Miyerkules na Nobyembre 5. Nagpatanid ang PAG-ASA na peligroso ang paglayag asin pipaghanda ninda ang mga lokalidad na maging alerto sa epekto kan bagyo. Ipinag-orden po ni Cebu Archbishop Alberto Oy sa gabos na padi na buksan ang mga simbahan sa Cebu bilang paramientras na masisirungan kan mga residenteng naapektaran kan bagyong Tino.
Sigon kay Arsobispo Oy, kamautan kay ni na matabangan ang mga namanuan na makahanap ng ligtas na lugar mantang padagos ang pagrapado kan maraot na panahon. Siring man piglinaw kan Arsobispo na day kay bahan sa mga bubuksan ang mga simbahan na naraot kanakaaging linog tanganing masiguro ang kaligtasan kan mga mairibakwar. Nangapuda na Arsobispo sa mga Cebuano na maging ligtas asin magpangadji. Ipinag-orden man kan Cebu City ang preemptive evacuation sa mga flood-prone coastal asin mountain barangays bilang antisipasyon sa epekto kan bagyo. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado nasyonal. Inabisuhan man kang National Electrification Administration o NEA ang gabos na mga electric cooperative na maapektaran kan bagyong Tino na magpautob nin contingency measure. Sigon sa National Electrification Administration Disaster Risk Reduction and Management Department, ang contingency measure kay puha na mabawasan na malimitaran ang epekto kang pagrapado kan bagyo. Inabisuhan man kan NEA ang mga electric cooperative na evacuar ang sa indang emergency response organization tanganing magpautob nin magkakanigong lakdang kung kinakaipuhan. Dapat man na siguruhon kan mga ini na may supisyente sinang kagamitan asin buffer stocks na magagamit sa power restoration. Makusugban ang direktiba kan NEA DRRMD sa mga electric co-ops tulos na magsumiter nin damage in power situation report kay bahan ang mga schedule kan partial asin complete electric service restoration. Sa Giraray, mga tugang na tinawanin doon ni Senador Bam Aquino na ibugtak ang 260 billion pesos na pondo para sa flood control project sa 2026 na budget sa edukasyon para sa salud asin iba pang mahalagang social services. Sa iyang ginibong speech sa graduation ceremony sa pamantasan ng lungsod ng Maynila, sinabi ni Aquino na dapat prioridad kan gobyerno ang edukasyon asin halion ang mga korupsyon sa kan mga lideres kay ni. Kaya tinawanin doon ang pondo para sa flood control dapat gamiton para sa tabang sa mga paratukdo, mga scholarships asin subsidiya sa mga kahobinesan na mga estudyante. Dapat man na ini ma-implementar tulos asin gamiton ang pundo para sa salud na magkakatabang sa serbisyo sa mga namamanuan. Kadumi naging aldaw na nga ko si Aquino ni pagapadagos kanian sa iyang pagsiguro sa pundo para sa 3.5 milyon na beneficiaryo kang Republic Act 10931 o ang libreng kolehiyo law sa mga SUCs sa mga LUCs asin pribadong educational institutions sa iraram kan 2026 na national budget. Sa ngunyan, may po mas o menos 2.2 milyon na estudyante sa mga SUCs asin LUCs ang direktang nakikinabang sa Republic Act 10931 habang 1.3 milyon na estudyante man sa mga pribadong universidad asin kolehiyo ang makakakuha nintabang sa pagikan tertiary education subsidy asin ang tulong-donong program sa ilarong kamparehong lay. Mga pudan man si Aquino nin pagsulong kang Republic Act 10931 kanuminaging 2019 bilang principal sponsor sa panahon niya bilang chairperson kan Senate Committee on Education. Iba pa niya itong mga bareta sa lado nasyonal, kumpiyansa po si Public Works Secretary Vince Dizon na magpapasko daw sa presuhan ang maabot sa 60 individual kaibahan ng opisyal kan DPWH asin mga kontraktor na imbelto sa multi-billion pesos na flood control ghost projects. Sigon kay Dizon, ang DPWH asin ang Independent Commission for Infrastructure o ICI masumiter ning kadagdagan na reklamo sa Office of the Ombudsman. Ngonya na simana asin sa masunod pa pigalaom man niya na sa lalong madaling panahon marisolveran kan Ombudsman ang mga reklamong nainot nindang isinumiter asin isinakat ang mga ini sa Sandigan Bayan para sa formal na pagdangog sa primerong batch kan mga kaso. Sinabi ni Dizon na nahiling niya dakol-dakol ang magpapasko sa karsel sa masunod na nagkaperang semana asin nagkaperang bulan. Sa Bulacan, 26
sa Mindoro 15, sa La Union Tibaada may 48 kabilugan asin DPWH pa sana ini. Pero syempre may mga kontratista na sobra sa 50 o mga 60 siguro ang pinag-estimate niya. Nagsayuma mga tugang si dating Ako Bicol Party List Representative Saldico na akoon ang direktiba kan Office of the Ombudsman magsumiter nin counter affidavit may kinaraman sa kaso laban sa SunWest Inc. Sigon sa Assistant Ombudsman na si Miko Clavano. Sigon kay Clavano ipinadaraan na sabing kasuguan sa ultimong midbid na istaran kay ni kanakaaging simana alagad posibleng sanayumahan ini kan tawong naka-star naman. Dahil digdi sinabi ni Clavano na pagkikonsiderar na isinuko niya ang sa iyang isinumiter na depensa sa pagikan counter affidavit kung magpalyar si ko na magsumiter ng counter affidavit. Sinabi ni Clavano na resolveran kan ombudsman ang reklamo laban sa iya na daing depensa kan dating kongresista. Inotang pinagrekomendar kan ICI na kasuhan si ko may koneksyon sa iyang kumpanyang SunWest Construction na naging kontraktor kan 289.5 milyon na anomaliyang flood control project sa Oriental, Mindoro. Inisyuhan po nin Sobpina ang mga individual na embelto sa 5 flood control projects anomaly sa Bulacan. Ini mismong kinumpirmar kan pinagdesignar na officer in charge kan Department of Justice na si Acting Secretary Frederick Bida. Sa iyang sinabi na naipadara na kan ahensya ang Subpina kontra sa mga respondents sa reklamong may kinaraman sa Ghost Infrastructure Projects. Sigon kay Justice Chairperson o Spokesperson Attorney Polo Martinez nan mga Subpina na iserbi kanakaaging simana kung kaya maligid na ini o nakatalaan ng punan ang pagkondukta ng preliminary investigation kam prosekusyon sa maabot na Nobyembre 10. Magigirumduma na ang 5 kasong ini pigsumiter asin pigrekomendar kan ahensya sa Office of the Ombudsman kasunod kang ginibong investigasyon sa maanomaliyang flood control projects. Alagad ibinalik sana kan Ombudsman sa Department of Justice dahil sinugo ang ahensya na sindaan manginot na magkondukta nin preliminary investigation. Paliwanag kan Tanod Bayan na pig-imbitaran digdi ang pagiging paurotro na proseso kaya minawot na ibalik sa ahensya dahil sindaman ang nagkapirang beses na nagkahuron kan mga testigo. Kanakaaging aldaw, sinabi ni Prosecutor General Richard Anthony Padulyon na kaibahan sa mga respondents iyo nagkapirang dating opisyal kan DPWH. Former District Engineer Henry Alcantara, Bryce Hernandez, JP Mendoza at siniba pa, partikular ang mga reklamong sa indang pighampang iyon malversation of public funds, falsification of public documents, perjury asin pagsuhay sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act kang nasyon. Mabalik kami kay Bapang mga bareta makalipas po kay ni GB News Express. News Express. GB News Express. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, New Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital, and now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagpi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex!
GB News Express. News Express. GB News Express. Yan mga tugang sa mga bareta sa ibang nasyon, guminadan po ng 12 katawan bakusog na magnitude na 6.3 na linog na tuminama sa northern Afghanistan. Base sa US Geological Survey, tuminama ang linog sa Mazar-e-Sharif, ebiden na residensya kan kamangang milyon na residente bandang alauna nin aga local time. Sararom nin 28 o sararom nin may rarom ining 28 kilometros asin minarkahan na nasa orange alert level na nangangahulugan nin posible na significant casualties. Bigla man na maitaas pa ang nasabing numero mantang nagpapadagos ang pigigibong rescue operations. Nagwalat man ang makusog na pagyugyog kan mga daga o kan daga nin 180 katawo na nalugadan. Sigon kay Taliban spokesperson sa Balkh province na si Haji Said, nadakol ang mga nalugadan na makukuha sa Sholgara district sa Sorkan Mazar-e-Sharif. Nakaresibi man sinanin report na may mga nagsapanin minor injuries as in minor damages hali sa gabos na distrito kang probinsya. Kadaklan sa mga nalugadan iyon dahilan kan pagkahulog hali sa halangkaw na edifisyo kay bahan ang mga naraot na saro sa pinakamagayon na moske kang nasyon na Blue Mosque kung sain saro ini sa architectural treasures kan Afghanistan asin pinakaenot na pinagdudumanan kan mga pilgrims na pinagtutubudan na lulubgan ni Hazrat Ali, ani kaapat na kalifa kang Islam asin manugang na lalaki ni Propeta Muhammad. Business News. Business News. Mga tugang, efektibo po kasubago. Big time oil price hike na ipinatob kan mga kumpanyang petrolyo sa nasyon kasubagong alas 6 nin aga. Sigon sa anunsyo kan mga oil companies, ang diesel nagitaas nin 2.70 kada litro. Ang kerosene, 2 Gs kada litro, asin ang gasolina, 1.70 kada litro. Anumento sa presyo kan mga produktong petrolyo, resulta kan bagong sanctions kontra sa duwang Russian oil firms na nagkreanin kahaditan sa merkado dahil sa potensyal na pagdiit kan global oil supply. Health News, dara po ni News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, Bigby. May sarong klase ng mental health condition kung saan ang sarong tao. Pirming naghahanap ng atensyon asin nagpapahiling ng grabing emosyonal na pag-uugali. Ini ang tigapon na histrionic personality disorder o HPD. Asin sigon sa mga health experts, ang tawong may HPD, pirming nagiging dramatic o madaling maapektaran ng opinyon kaniba. Posibleng kausa ini kan pinagbiyo na dahilan arog kan genetic factors, eksperyensya sa pagkaaki arog kan kakulangan ng atensyon, asin impact ang kapalibutan sa pagmulti ng pagkatawo. Dagdag pa ka mga eksperto na daing siguradong bulong para sa histrionic personality disorder, alagad, ang psychotherapy o talk therapy, iyo ang epektibong paagitanganing matabangan ang pasyente na makabutan ng senang ugali asin makabilog ng mas healthy na paagi ng pagkikisalak. Importante man ang suporta kang pamilya at si mga barkada, tanganing mapakarhayan emosyonal na kamugtakan ka napiktado. Ang atab na pag-aram at yung padagos na pagkonsulta sa mga espesyalista, iyon labi tanganing makamtani mas marhay na mental health sigumpa sa mga health experts. Health News from Newsbase, Mardela, Daigiba. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, pag-asa sa kamugtakan kang panahon kasabay si Milvin Almuela. Sa ngunya na pet sa Nobyembre 4, 2025, saldaw ning Martes ning pagkaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Ang typhoon na si Tino ay nagdadala po ng mapanganib na kondisyon sa may bahagi ng isla ng Camotes at ito po ay paparating na po sa may parte kang Cebu Island. Mantang kasi bagong alas 4 kang madaling araw, ang sentro kang matakang typhoon na si Tino ay nasa may bahagi ng Masbate and Mactan sa may bahagi ng Costales
nakatubigan kang San Francisco, Cebu, o nasa coordinates na 10.8 degrees north, 124.3 degrees east. Taglay ang kusog na paros na abot sa 150 km per hour halani sa sentro, as in pagbugsok ang paros na abot sa 205 km per hour. Naghihiro pa si ring sa Solnopan sa rikas na 25 km per hour. Bukas ng pagkaagay, ito po ay kalkulong nasa may bahagi na ng katubigan na Costales ang El Nido, Palawan. As in sa Huwebes ng pagkaagay, ito po ay kalkulong nasa distansyang 670 km. Solnopan kang Coron, Palawan o nasa luwas na kang Philippine Area of Responsibility. Pantang bandera man kang tropical cyclone in signal number 2 sa sort na portion kang Masbate, sa may bahagi kang Esperanza, Pio, B. Corpus, Placer, Balud, Kawayan, at sa may tropical cyclone wind signal number 1 naman ang Albay, Sorsogon, asin sa natatadang parte kang Masbate, kay Bahanan, kay Kawasan sa Boreas Island. Mantang ito pong si tropical cyclone na si Tino ito po ay malapit po sa may bahagi ng Camotes Island, at ito po ay pino-forecast na ito po ay tatawid sa may Visayas, asin sa Hilagang Palawan. Ang ganito po ay mag-emerge po sa may bahagi o pumunta po sa may bahagi ng West Philippine Sea bukas po ng pagkaumaga. At ito po ay inaasahan na pwedeng mag-exit nga po sa Philippine Area of Responsibility bukas po ng pagkagabi o kaya pagka-Huwebes po ng pagkaaga. At dahil lang po sa interaction po ng kalupaan, si Tino ay pwede pong bahagya pong humina hanggang habang binabaybay niya po ang Kabisayaan. Pero po si Tino ay pwedeng mapanatili niya ang kanyang typhoon category hanggang sa pagbaybay niya po dito po sa atin sa ating bansa. At yan po yung pinaka-latest update po natin sa typhoon na si Tino. Ito po si Melvin Almohela. Wala po dito sa DOST, sa DOST Legazpi nag-uulat. Mga tugang iyang panitalyas kan mga darakulang bareta, ali po dyan sa Pag-asa ay pinhali sa newsroom kan DCGB. Sa pangaran po ni News Director Mar de la Cruz. Nagsurat kan bareta, kasabay si Nicole Angloriane as in Jenny Baleran. Siyempre ang report kan Megaforce Patrol, hali po dyan sa luwas. Sendong nadangogan, GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Print, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin,
sublimation. Heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin. Kahit anong style kaya namin gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay na buhay? O simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Hairprint, sigurado kang astig ang resulta. KTF sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin. Kahit anong style kaya namin gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Baretang kulalapnit. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing mga tay, kay puan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa lod asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na halin sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, sarupong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Saraldo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mabawasan o pwedeng mapugulan ang danyo sa atay. Nagkakatabang maninima para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man o wala, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na! Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Doon sandali lang yun, natin ako yung mga duwasan na dyan, so plugging ano, sandali lang tabi at may kwan lang ako, may konsel lang madali lang. Sandali lang po. Sandali lang standby po sa Baretang Kulalapnit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Baretang kulalapnit. Bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag magagalit. Konsuelo lang inidigdi po sa morning hearing. Joshua, good morning Joshua. Oha. Yep. Good morning, BP. Morning. Good morning sa mga parantabay. Sisay daw ini na... Hello? Yes, go. Sisay daw ini na government employee sa sarong panrehiyon na opisina sentro kan panlilibak ngunyahan tanata man daw ngayon na muya ining ipagpalit an sa iyang tunay na pamilya sa sarong balo na igwa naman BPN rin mga haki antig nga ngalasa maray man ngayaan buhay kan taga-gobyernong ini pero biglang nag-iba ang ihip ng hangin bihira nang mag-uli sa tunay na pamilya asin sa iyang tunay na harong
Kaya una palang pirming nagpapahayahay sa baby girl niyang balo na. Ano daw ngaya ang nakakan kay ni Busing? Tagaro ngayang nalilibong na kan mga desisyon sa buhay. An istorya, so tunay dapat ibibigyan ring agom. Sa primero, pasipara kung paminsan-minsan nahuhudyan na mag-uli ining si government employee. Taba ka ngaya, sibot lang sa trabaho. Kundi nagahaloy, nakakamali siya naman, na semester niya, may pigatago-tago pala, nakataksilan. Hanggang sa dai naman sa nangaya na sasaway, pinaba yan ang lugutine kan sa iyang gibong-gibong magatol. Kaya Dabi Henry ining si government employee, talagang nagbuelo na. An pagkatapos dakan opisina, diretso mo na permiduman kay Girlalo. Madali masan ang pagdiskubre. Ang pipatokaw sa planggana Tapos, na may tubig, tapos, suripon mo. Biyo. Sige. lalo ngayaan, nasurip. Suripon mo. Anda, okay. Pagkatapos kay opisina, diretso mo na permi kay Girlalo. Dahil nagmamangno, si government employee, siya na palang permi ang kauristoryahe sa opisina. Yan na, bebe. Okay, sige. Tato na naman ko. Ikot-ikot kaya. Sige. Okay, o sige. Okay na. Ay, sadali. Okay. Dahil na pa siguro kaya. Yung maluya eh. Maluya. Dapat may kwan yan, may guidelines yan. Dapat magsurat sa IRR. Dapat may implementing rules and regulation. Dapat igwa siyang IRR. Dapat kay puan yan eh. Yeah. Okay. Oha! Joshua, goodbye. Alright. Sige po. Sige. Thank you, Joshua, sa istorya. Good morning, Tabi. At saka happy birthday kay Wilson Cordovilla. Happy 54th birthday po kay Wilson from Alma and family. Wilson Cordovilla po. Good morning. Happy birthday. Good morning, Henry. May klaseng. Wala pong klaseng on yan. Susog naman sa Newsmaker sa bago eh. Sa Legazpi po, walang pasok eh. Sa Newsmaker sa bago na binasa ko, Tabi. Good morning, Tabi. Happy birthday kay Chok Munching dyan sa Barangay 16. At saka happy birthday kay Angie Asejo kan Zion Lying In. Yan. Happy birthday po. Mga tugang, salamat kan sa irong pagantabay. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. God is good all the time. Mabuhay. Making love with each other. Islands in the stream. That is what. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas